no, la cueva se acabó. Deje salir antes de que nos apliques. ¿Cómo? No puede ser, ¿qué está pasando? No, jefe. Gente. Me quedé viendo la cueva. ¡Ey! Ah, no puedo ver con esta cámara, sí. 40 segundos, perdimos tiempo viendo el mundo exterior. Venga, somos pro player en parkour. Los que han jugado parkour son compas míos. Porque obvio, el parkour es algo que me hace enojar, pero algo que me hace feliz. ¡Epa! Es un parkour hobby. ¡La vuelva! Ok, estamos todos. Logramos pasarlo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya me aburrí. Ya. Pelota. No. Uy, estas piedras me están llevando para la montaña. Wow, acabamos de escapar. Gracias a Dios. Pero... ¿qué está de noche de repente? ¿Será que, bueno, estaba de noche cuando nosotros... Pero cuando estábamos en la colina por la lluvia... no puede ser. Pero tenemos que tener cuidado, no queremos... Tengo un mal presentimiento. Tengo un mal presentimiento. Tengo un mal presentimiento, gente. Vamos a ver. ¡Vuelva! ¡No! ¡Hijo de la bendita madre! ¿Qué hace corriendo? Tengo un mal presentimiento. ¡Monstruo! ¡El monstruo está subiendo a mi casa, bro! ¡Hate para laberinto! ¡No! ¡Hate para laberinto! ¿Qué va a estar comiendo a la gente que está ahí? Creo que ya me lo memoricé, gente. ¡Ay, no, brother! ¡No quiero morir! ¡Salimos! ¡Mira! ¡Por un puntico de vida, tú estás! ¡A la vez! ¿Comiste las manzanas? ¡A la buena! ¿No te comiste las manzanas? Bro. Connie Gamer. Es nuestra oportunidad, brother. No he tenido mal. No. Las manzanas estaban podridas. Brother, ¿ahora qué? Parece que se la comió. ¡Ey! ¡Esto es nuevo! Hola, chicos, debería... Brother, ¿qué? ¡No, bro! Ajá, ¿dónde está Michael Hamada? Espera un momento, ¿dónde está Michael Hamada? ¡No, brother! ¡Estoy en la aula! ¡Esto es nuevo, brother! No lo había grabado en el video anterior. Y ahora en este me quedo atrapado. Aunque me puse... ¡Gente, estoy aquí! En la... ¡Ayuda! ¡Ayuda! Estoy en la montaña. Estoy en la montaña, gente. ¡Ayuda!
Estoy en una jaula, no. Por favor. ¿Qué pasa si el tiempo se acaba? Brother. Dice que encuentra a Michael Hamada antes de que se acabe, antes de después. ¿Cómo, que la gente no me encuentra? Estoy en la jaula, yo que soy una buena gente, que yo salvo la vida de todos. Brothers, que estoy en la montaña, les dice, la montaña 54, voy a morir. Brother, en la jaula, estoy en la jaula. ¡Oh, me encontró! ¡Vamos, aquí, dale, tócala! ¡Oh, me encontraste! ¡Gracias, mía! Pero ahora tienes que necesitamos encontrar algo para abrir esta jaula. Al fin, me salvó la vida. Yo creo que si se acababa el tiempo, moría. Tiene que buscar en los derechos. Busca en los restos del avión. Oh, pues vaya, son rápidos. Encontré una herramienta. ¡Ábreme! ¡Hala, vuelva! ¡Gracias por salvarme! Amo ser salvado por gente. Ese monstruo daba mucho miedo, bro. Yo también me asusté. Gente. Pensé que iba a morir. Es más, yo iba a decir que no, ya estoy muerto. Pero no hay esperanza. Podemos escapar de la isla, brother. Vámonos de aquí, yo no quiero volver a la montaña. Bro, hay muchos restos. Bro, no puede llegar. Espera un minuto. Las manzanas que tenemos anteriormente se podrían. Qué bueno que nadie se los comió. Se los dije, brother. Se los dije. Y ahora de la felicidad que tengo, me tira la bola. Es una mala idea. Vaya tanto de vida. No, yo estoy peor que ustedes. Connie Gamer, bien chicos. Necesitamos encender un juego. Está oscureciendo. ¡Tú 3! ¡Ay, mi madre! ¡Tiene 3 de vida, bro! Busquemos los troncos, señores. Mientras tanto, hagamos una canción. A ver, no vamos a hacer la misma canción, a menos que se me ocurra. Esta es una noche muy complicada. Volviendo a revivir los momentos vividos. En la misma selva, en la misma isla. Todos juntos estamos de vuelta en este lugar. En una isla buscando supervivencia. Mientras aparece el monstruo atormentándonos. Bajo el fango solamente hay que correr. Vámonos de este lado, brother. Corran de este lado. Ya que esto es muy peligroso. Ya que esto es muy oscuro. No queremos perder a muchas personas.
Tengan cuidado de los árboles. No vaya a quemarse, espera, hay un árbol con fuego. Tal vez sea difícil escapar de un accidente así. Cada vez que yo lo pienso no se me olvida de lo peligroso que puede ser este día. En la noche pasa el día a la noche. Tal vez será mejor quedarme en mi casita. Pero todo es aventura, es aventura. Todos podemos finalizar y ser libres. Evitemos que nos separemos del uno y del otro. No podemos alejarnos mucho de esta gente. Espera, ¿qué? Hagamos juntos para poder evitar la mala suerte. Espera, ¿tsunami? Dicen tsunami, pero bro, ¿de dónde? ¿Dónde hay un tsunami? No importa, si dicen que hay un tsunami hay que tomar medidas preventivas. Bro, esto es nuevo. Primeramente he sido salvado de un helicóptero y ahora viene un tsunami. ¿No dice que hay un tsunami, bro? Porque la verdad yo no. ¡Eh, dale! No. Espera, esta es mi casa. Es mi casa, chicos. Despierta, no queremos perder nuestro vuelo. ¿Qué? ¡Es mamá! ¿Nuestro vuelo? ¿Qué? No puede ser. Oh. No otra vez. No, brother, no, en un vuelo. Y lo logramos, Squad. Muchas gracias por quedarse hasta el final y espero que les haya gustado este vídeo. No se olviden más videos para desbloquear más finales de este juego Vacation Story. Muchas gracias por quedarse hasta el final y nos vemos hasta la próxima. Un saludo muy grande y nos vemos. ¡Chao!